Васили Лазба Урыстәылатәи атехникатә институт даналга инаркны, иусура раԥхьа ихациркит Аԥсуа радио аҟны нџьныр-техникс. Иара иџьабаа акыр ирацәан аефир азыӡырҩцәа рҟынӡа анагара аус аҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны, иҩызцәеи иареи рышьақәыргылара иалагеит арадиостанциақәеи ателехәаԥшра арбагатә мыругақәеи. Изакәызаалак џьара, нас, атехника еиқәыршәаны, ҳауаажәлар иҟоу ахҭыс раҳауа ҳәа убас ҳалагеит. Даур Корсаиа, Киут Даур, нас, ԥыҭк анҵы, нас аҷкәынцәа иҵегьы абри Приморски ҳазлацәырҵуаз икьаҿу ацәқәырԥала, уи, нас, уи ԥыҭк, ҩымз ҟанҵа ашьҭахь ауп ацәырҵра ҳаналага. Раԥхьаӡа еиқәҳаршәит, имаҷыз, ихәыҷыз, зымч маҷыз зынӡа хара ицомызт, аха, нас, хара имгакәа, Лыхнагьы ҳаҿын, нас Гәдоуҭа еиқәҳаршәит абри, киловаттк мощность змаз апередатчик. Аиааира ашьҭахьгьы ҿыцны еиҭашьақәыргылатәын арадио абжьы азыӡырҩцәа рҟынӡа иназгоз амыругақәа, убарҭгьы инапы рылакын Васили Лазба. Анаҩс ателехәаԥшрала ицоз адырраҭарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәразы Аԥсныҟа иааргаз амыругақәа ықәиргылон. Ишыжәбо еиԥш, абас аремонт ҟаҳҵеит иаҭахыз, атехника, аԥсуа телехәаԥшра излахәаԥшран иҟоу аканал, афбатәи аканал ауп абри, убри, Санкт-Петербургынтәи аахәан иааҳгеит, иқәҳаргылт, иахьа аус ауеит. Акоуп иқәгылоу абри ижәбоит, убри аамышьҭахь егьырҭ аканалқәа зегьы, убырҭгьы абрахь иаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Васили Лазба аус ицызуази иҩызцәеи дыздыруази ргәаҵаҿ даанхоит, зус здыруаз, аҭаацәара бзиа аԥызҵаз уаҩны.